Koi có cái khăn đấy. No. So guys, lam sogo, kokrong mix channel lo, o jaga bobota monorok saimana sinila, sinina, sinike comment khai bosadi, tai tini actually sing beraina hini ongkor laika, beraina hini ongkor mani bo jaga sogino saimaya ko. Oke abo thangte thangte se norok no phunungnai bo jaga sogui je jaga sogiyo a jaga no norok no tisai phunungnai. So nai tong di puilan simi paithak jora. Aman dene bodo soi sadine ko. So hengke sing tabu thangna bagi chenglai norok nai tong. Sai oi sai buknai tong tam khanyo. Nge sing tam orang kutul sinai. Nge bai do kakalai kha. So sing tam orang khai. Yang tu Amo yang mana na ro se ko. Kana. Ya kono kanai. Hole mole. Engkan na no khanai ko yang go cha bagan. Iko tabung sok bai sung. Tabung sok ayo. Iko ro cha bagan yang go. Yang go hengkai ko sanamnai rokta rokha yang nok no hokna no kaham kuno hiyai ko. Aro hengke tam sanai. Jara cha bagan nai tongnai aro sanai borok tongo jago. Sing tab aro hamnai cha bagan no. Man tong thok hai siro. Jaga kaham, thau thanda. Oke, asing samani, boro sok paino mani ko sok pakai tabuk sa bagano, o sa bagano, kisah berai naik gerena. Ini second Saturday, maka second Saturday ni bagi off ba, berai tangan ni, belai kan naik cotok belai ini tong kerang gigi. Kebaksa jaga to tanah itu tonggo, kau jaga belai kan naik cok, belai naik cok tong kah. Jaga kaham ekdom pura angka pura tong tong mane musanamu tong hara haji. Oro picnic san no karam no. No khana no yang go tus tong thok. Ko yang go khotoi ko abo jara samnai. Sa bagano samnai bor tong go. Anh tiếp tong khong ko sungna la anh tiếp thang ấy anh tong go. Ja hara kaham. Ja kaham. Kamera rok buzak nai cai ko. Foto sembul nya kisah.
So tak sengtai beranai hapna da taibo yang kamera foto rok bujak thangbai yang tai ko faika ba to okay hai tai khaksa bukhago cha bagano nai lainai u ayango belai ke khrangji ji ngi tong khanai to okay ka aro o tai sa hai visit khlainai nainai adi khrangji ji wow awesome man Iko di cha bagan yang ke belai khagya ko ro belai ke nai thok ke yang khaksa bukha ke ku jak bedek tan jak belai kholit lang khna je bai lo obok ke bedek tan jak ba belai khak jak yang khaksa joto belai khak jak ko yang go pinto belai ke jaga nai thok cha bagan to norok saimana khrangji ji nai thogui tongo hangke yang bukha khaksa bukha go hangke belai tanjak ba bedek khakjak abo cha ungkoni bagui khagui ungko baikana tai plus yang khaksa go hangke belai khrangji ji ngi doka kisah habu yang kuan so sa bagan abo ayang joto ayang asuk pinto angkai yang belai khakjak bukhak thangi phunukana kisan orno lai rajak mang yang abo so abo joto belai khakjak abo joto belai khakjak mang so belai genang bukhago bo norokno phunuknai faiding ke belai bukhak belai genang bukhak krangjiji aro bo a jagao bo norokno phunukano nai tongdi soi ko yango tani tongo obkheto belai tani tongo yango ke yango krangjiji ke haino hai habui phunuk jao nai tanorokno iko so bahai ungjaka cha bagan norok comment box o comment khai sadi ke habui phunukano oboto cha to belai ke krangjiji ngi tongka ke abo to business purpose abo ang abo saimaya naithotok ni bagi beraina bagi famous business ni bagi bo kaham huni ang wansugo iko bo belai krangjiji ba naitok ayang joto hasalo ko ayang rogo bo naithotok nung tongka awesome belai ke naithok wow Khui có cái khăn đấy. No. Sao mà cái này phải nó khui có cái hiểu. Amun tay khui có cái nó phải man. Karan tang khui có một karan tang. Sao mà cái anh nghĩ này rất là cái này thực ra bao khui có cái cả. Ini tay sẽ motor awon dulu memang sih hiểu. Nggak bagus sih. Kamu ali ada di kah? Puru tuh tuh pungsi belan demo. Norang nanya jadi komen waktu tek saya do. Ke sa bagan ke sa iko o belai o banyo chas lamo sengsai mano hai pono ko sa bagan ba factory to nugu ya bonti ke salam hai pono sa bagan ba cha bufang ke oboni belai
hingke saima ma mote hingke oblai bai no sa salam tai ko bahai to asu keri so belai ke jaga naithok photo bujakna ba kuna hingke to abo belai ke perfect jaga tai nainani jaga no naithotok khrang jiji belai ke kaham jaga menurut Medi so kisa himui phunuk sinu yang himla himui rok damano him like na hinai tui to tongo kisa itu no kisa himui phunukan tanong bagai yang keto bising abo yang oke kisah korma lala korma yang kita isa kerang jiji nampi hai hei bo ayang go photo bujak tongo selfie tai vlog bongin tongo khlai no tongo yang go taisa belai rok krang jiji ayang go kisa kormo bisingo guyambu phang abo puilao krang jijing ya puno level ke rajak bagai belai ke abo bohain hin nai thobo so sa ni kok sana thangke rama jora ba raya jora bo raya a jora fru bo nai thogo rabai bo nai thogo belai ke nai thog jaga no amtui jaga rok sana mu sungma ka haino kisa visit rok khlaina nango haino nogo tongui kui simi bo nule nugya nuketa kisisa refresh ngo mind rok bo anba ge yang ke sana musungo kisa bera yei guru gui nai mang ke sale sawo so abo cha bagan oboni address actually ang saiman sugya hai puno obo ang je saima ma ke duski abo ang saya phununggi mano duski da hanai tam hanai yang bekhak abo ogana o rubber company tongo address bo saiman sukliya ka abo actually anandanagar ba takarjola a kesar ni bisingo kelai tongta abo mazaro abo ke je gana ni ke norok o video no nai tongkhe comment khlai saimano o address tamo ba o address bo jaga o klai tamni ke ang bo o roni ya ba saiman sukliya tabu khangke bo iko like video khlaina nai tongo camera bai nong nai hingke tabu bono like video khlaima nuknai hingke o camera o like go bo sogina abo hingke norok nai manai iko camera obo tai bo ke like rang khasare ready 1 2 3 hingke max tubjak nukna noro abo like go nuknai hingke nai nai di bini idea ang saya hingke abo bono kubai ke like video khlai like asung enjoy khlai ka oro tini phai belai ke tong thotok tai norok bo tong thokjak nai o blog nugui kha khlaio tong thokjak tong khna hanai so just pun nai mano obani yago abo bini yago hingke sung ta thanglai sinai o kha khlaio norok o video nai thokjak khna hanai jodi no amtui haitai bo nai thotong video snukna hingke Kokrong Mix channel to kabangma different types of categories video tongo blog bo nuknai amtui hainai thotok video nukna hingke o channel no subscribe khlai bell icon no sinui all phaike alo sini redi tai
haino hai o video no norok jajakhe like rona ni tapok di so faide hinke tinin ba gui asung nong situng jotono no hambai malayan taisa जोंथ' इको ताबुक सा बागान नायखा फट' बुखा भिडिअ बो टिसाखा इंगे जों ताबुक थांलायखिनाय बा थिंका आयांगो के सालो आरो के आयांग कोर किसा राजा गुला बलाय कताल आमो तम थानायबा कताल खाने बगे राखना बरक abo ke belai klangkhana इंगे जों आरो तो फट' बुखा भिडिअ बो टिसाखा ताइ लाइक भिडिअ को न किसी के नंगनाय न दमखे आनु मुखांनाय subscribe subscribe खाया mukhang nungna musukhe subscribe खायाके मुखां नंगला मुखां के नंग के subscribe खाया आं फुंनाय म लास्ट फुंनाय नन बाय गिफ्ट दङ आ गिफ्ट साजन माना सामिया गौके आ गिफ्ट माना थांगांके आमा तामजन खानजों नाम सामिया गम सों दि संनाय ख subscribe khlaike se bin mukhang nuknai subscribe खायको न गियाम आन मुखां ताम दङ तां सामिया आं मा नायथो गसिया haiphono mukhang nuknai मुखां फरा फुंनाम subscribe thik nu tabo thik tu 그 사전에 거 그거